Daniel Meuli, stegner, scrinari, artist e la fin finala fotograf. Forse sun ün po ün fotograf curius, perche culla tecnica cha lavureia in quellas grandezzas nu do que veramaing ünguotta da cumprir. E tuot las robas cha cha dess da basögn, sche li fer. Che nun es adüna lustig, ma alla fin possa fer robas cha'ls oters nu pon fer, perche nu sun bun da fer il Spengler, il Schlosser, il falegner e quel es interessant cul mieu proget, cioè poss fer bgeras robas e na be fer fotografias. La fotografia alla fin es bel La Belonica. E per vegnir tier la fotografia drovi biars pass avon. Il dessegn vid il computer, calcular la peisa e las mesiras e la fin finala construir la camera. Tec a tec survegn la nova camera sia fuorma. Quista es uossa la, la paraid davos, culla granda fnestra e culla pitschna fnestra. E l'oter pezz cha essans zieva fer es l'otra vart dal remuorch. Ad ascheia vess las cameras da Daniel Meuli o. Cameras obscuras ch'ein giganticas. Els davos onns ha el portretau l'Engiadina, sgulau sin pezza, fotografau lags e valladas e tot adina en ner ed alv. L'entschatta del 2022 va el in pass vinavon. La motivaziun da fer ün rimurch uschè telmaing grand e uschè leger cha poss engiadina svuler intuorn cul helicopter es be sto il luxus d'avair üna vota bgera plazza. Il rimurch vegl es es sto plü plü cool, plü leger, plü mobil, ma es adüna sto pitschen. E uossa la mia nouva camera es gnüda bainbod dit la mia seguonda seguonda chesa. Zieva ün an fabricher il remuorch e fer funcziuner il remuorch era üna era üna bellissima istorgia. Quella è da finir uossa e uossa es bellischem da cumanzer da lavurer cun quel cha d'he fabricho. Siu car e sia combra stgira, siu atelier e sia camera en ina. Per in onn va e sgola sia nova camera sin rodas denton negiu. El stat exact el medem liug, sper in pign lag a Silvaplana. Il project Ün an tuna sempel: fotografar la medema plonta duront in onn. Il böt da tuot l'istorgia es da fer 12 oder pü fotografias spartidas in tuot l'an e fer üna exposiziun dal mio pitschen bös-ch. E cu ch'd cu ch'd cumanzò da da fer las fotografias, nu vessi mai mê pensò cha que vegn uschè ün difficil proget. Il plü difficil cun quist proget es da incleger scu cha vo la glüsch. Cur cha la mia bes-china es aint la glüsch e tschercher ils mumaints bels da mincha stagiun. Quist es il grev. Nus essan sco in Engiadina, co che adüna vent e nu poss fer las fotografias dal bös-ch cun vent. Uossa vains transfurmò l'atelier in üna camera. Uossa pudains cumanzer a giuver cul culla glüsch. Per sia lavur drova Daniel il principi dalla camera obscura. Il pupi vegn illuminaus denter diesch secundas ed ina minuta. In mument heicli. Ei drova mo in tec vent e la plontina ei tuorbla. Suenter ver fatg la fotografia vegn il pupi sviluppaus cun differentas chemicalias. Il mumaint plü stressig es adüna cur cha tuot es perfect. E là d'he desch minuts al maximum per fer la fotografia. E fin là tuot las chemicalias schön avair la temperatura giüsta e quel mumaint là es veramaing stressig. Da habe ich Dings drauf, wo mein Spitz ist, vom Bäumli. Und das ist bei jedem Bild am gleichen Ort. Zieva cha d'he fabrichò tuot il remuotsch mobil es que sto bainbod ün po ironic da metter il remuotsch uossa in ün lej e lavurer ün an quist lejet. Ma eu craj veramaing cha quel project d'ün an es bainbod già il mio manifest dal mio lavurer qua in Engiadina. Da garder üna pitschna roba uschè precis per ün an e da da lavurer ün an be cun ün pitschen bös-chin e na fer otras robas. Quista es la challenge. E na ir sün ün pass o ir in üna cited cul remuotsch o fer robas che nun han bger sens il mia ant il mio lavurer. Cun fabricher il remuotsch e uossa cun quel proget proget dad ün an T'imprainsa avair bger dapü pazienza e spetter fin cha'l mumaint güst es qua per fer las robas e na vulair fer dapü scu cha's po fer in quel mumaint cha nun es güst. Zieva cha d'he fat la fotografia e la fotografia es pü bel scu ch'eu vess pensò, sun mi sun mi fich cuntaint, sì. Tgei project che suonda sa el aunc buc. Forsa ei Daniel Meuli lu puspei il scrinari, il stagner, igl artist ni il fotograf.